Ahí va. ¡Che tu madre! ¿Qué onda, weón? Era 10 poquito. ¡Pah! ¿Te cachai y no explota? Yo creo que no explotó, weón. No, weón, pero igual no nos acerquemos, weón. En este caso mejor lo dejamos apagado. ¡Ah, concha tu madre! No fue tanto, weón. No, weón, fue mejor el otro. ¿En qué fue mejor?